tiene que ver tu bruxismo con cargar muertos? Desde la mirada del transgeneracional o de la psicosomática clínica, cuando nos vamos a acostar, el inconsciente pasa a tener la supremacía de nosotros, ¿no? Porque el consciente se duerme y entonces aflora el inconsciente y ahí van a salir todas las informaciones transgeneracionales que pudiéramos tener. Entonces, en la noche, cuando te rechinan los dientes, es porque de alguna forma pueden haber memorias de muertos que cargamos. Esos muertos pueden ser lo que se llaman yacientes horizontales, que es cuando tu mamá ha tenido abortos o pérdidas y tú cargas esos abortos y esas pérdidas. O yacientes verticales, que son cuando un abuelo, un bisabuelo, un hermano, alguien de tu clan se murió, se suicidó y tú tienes que ver por fecha de fallecimiento con esa persona. Y puede darte como síntoma rechinar los dientes en la noche. Ahora, también puede ser de que tú seas una persona que no expresas verbalmente lo que tú sientes, lo que tú piensas y te guardas esa rabia, ese resentimiento, eso no dicho, y entonces tus mandíbulas van a rechinar, porque de alguna forma el cuerpo tiene que decir su verdad. Nunca callarse es una opción. Ahora, claro, la forma en que lo dices es lo que cambia. ¿En qué sentido? En que si tú tal vez estás con tu jefe o estás con una persona que no puedes expresar, por ejemplo, decirle algo con rabia, bueno, pero se lo podrás decir de buena forma. Mira, ¿sabes qué? No me parece tu comportamiento o no me parece tu comentario o es muy políticamente correcto, pero igual lo has dicho. Entonces ahí es totalmente diferente porque lo has expresado. Es muy importante hablar lo que sentimos y lo que pensamos. Eso se llama alinear, vivir en coherencia, porque lo que sientes con lo que piensas lo terminas expresando afuera. Y eso va a permitir de que tú no tengas bruxismo. Entonces, aplica esto para liberarte del bruxismo. Habla, di, comenta.